aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen gider sonunda. Güzelliğin, gençliğin henüz bitmeden, etrafını saranların hepsi gitmeden, sevmeyi öğrenirsen ne mutlu sana. Haydi ne duruyorsun, koş sana aşka. Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Sanatçı 1975 yılında Aşk Dediğin Laftır, 1977 yılında Bu Ne Biçim İştir adlı albümleriyle belli bir başarı grafiğini yakalasa da en büyük başarıyı 1979 yılında yaptığı Samanyolu albümüyle yakalayacaktır. Bu albümde Deniz ve Mehtap, Samanyolu, Buruk Acı gibi şarkıları disco sound'unda söyleyerek büyük bir yankı uyandırır. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin. O zamanın teknolojisi diyeyim. Yani o kadar güzel Atilla Özdemiroğlu hazırladı. O kadar güzel altyapıyı yaptılar ki, düşünebiliyor musunuz? Yani o kadar kısıtlı hallerde. O kadar güzel bir altyapıyla hakikaten çok güzel bir şarkı oldu. Deniz ve Mehtap sordular seni, neredesin? Nasıl derim terk ettin? Bırakıp beni gittin. Anladılar ki aşkımız bitti. Alay ettiler benle. Sen oldun bu. Gökmen'in yakaladığı başarı grafiği sürekli yükselerek devam eder. Ta ki 1980 yılına kadar. 1980 yılında ani bir gelişme olacak, Gökmen hayatının sevdiği adamla birleştirerek sahne çalışmalarına ara verecektir. Aile hayatı müzik sevdasına üstün gelmiş, Gökmen sahnelerden uzak kalmıştır ama müzik sevgisi ruhuna gömdüğü yerden 1986 yılında yeniden filizlenir. Bir hikaye anlattın sen. Uzaklarda bir yerde geçen, her şey güzel göründü birden, yanımda sen olunca. Yalnızlık kader değil, bir hayat boyunca, tek bir gece. Evlat sahibi olduğum için bir de düşkün anneyim. Hem işi hem çocuk bakmak olmaz. Ben kızımla ilgilendim. Bir 5 yıl kadar ara verdim. Ondan sonra dönemlerde zaten ayrıldıktan sonra devamlı çalıştım. İlk defa gülüyorsun, nasıl da yakışıyor. Göğüslerin pırıl pırıl, yıldızlar uçuşuyor. İşte bir his alemi, gönlüm sana koşuyor. Bir yaz gülü,
gibisin, avuçların yanıyor. Rüzgarlı saçlarınla hayalsin dalga dalga. Oyanık kollarınla bir yaz gülü gibisin. Rüzgarlı saçlarınla hayalsin dalga dalga. Oyanık kollarınla bir yaz gülü gibisin. O yıl piyasaya çıkan Yaz Gülü adlı pop arabesk tadındaki albümüyle müziğe çok başarılı bir dönüş yapar. Albümden Yak Gönül Yak, Pişmanlık Duymadın mı, Yaz Gülü ve Hatıram Olsun büyük ses getirir. Yaz Gülü sanatçının plak formatında yayınlanan son albümü olmuştur. Yak gönül yak, yak gönül yak, yak gönül yak, yak gönül yak, yak gönül yak. Artık hatıraları dumanı savursun. Sanatçı 1989 yılı içerisinde pop, arabesk ve sanat müziği eserlerinin olduğu Severken Yoruldum isimli albümünü çıkarır. Gökmen'in çok hızlı başlayan müzik kariyeri artık sükunetle yol almakta, sanatçı kendisini seven kitleyi korumaya devam etmektedir. Gökmen bu albümde Metin Özülkü ile çalışmış ve hatırı sayılır bir başarıya imza atmıştır. Albümün başarısı üzerine Metin Özülkü isim yapar. Metin Özülkü'nün yeteneği Gökmen'in başarısına başarı katmış, Gökmen ismi de Metin Özülkü'ye şöhret getirmiştir. Kader bu ya, çakıştı yollar, sen şu işe bak. Hüzünlere sırt dönmüşken çıka geldi aşk. Kader bu ya, çakıştı yollar, sen şu işe bak. Hüzünlere sırt dönmüşken çıka geldi aşk. Çin gibi çattın beni, sanma bir anlık tat. Sevdim bu kez peşindeyim, sen bana bırak. Çin gibi çarptın beni, sanma bir anlık tat. Sevdim bu kez peşindeyim, sen bana bırak. Metin Özülkü ile başladık çalışmaya. Aşka çeyrek var, lafı mı olur? Çok güzel şarkılar, bir albüm yaptık. O kadar güzel oldu ki, düşünebiliyor musunuz? Stüdyolarda falan yatıyoruz. Oralarda uyuyoruz artık, öyle yorgunluk oluyor. Öyle yorgunluk. Bir TRT 1 çalıyor bizi. Bir TRT 1 var. TRT 1 olmasa yandık zaten. TRT 1 devamlı yayınlıyor. Onun haricinde yok. Bir radyo. Radyolar da kapanınca bizim o albüm çok iyi ses getirebilirdi. Ama maalesef ve benim çok moralim bozuldu. Biraz çekilme kararı aldım. Aşka davet var, aşka, aşka, aşka çeyrek var. Sen de bambaşka